Marilah sama-sama kita membanyakkan kesyukuran kita kepada Allah SWT. Pada saat dan ketika ini, kita masih hidup lagi di muka bumi ini. Pada saat dan ketika ini, Allah masih memberikan lagi peluang untuk kita bernafas di muka bumi ini. Syukur, Alhamdulillah pada Allah SWT. Di waktu ini, kita masih boleh mandi sendiri. Sebelum satu ketiknya nanti, orang lain yang datang memandikan untuk kita. Syukur kepada Allah SWT, pada ketika ini, kita masih boleh pakai pakaian kita sendiri. Sebelum tiba ketikanya nanti, orang lain yang membalutkan pakaian untuk kita. Syukur kepada Allah SWT, kita masih boleh berjalan sendiri sebelum orang lain membawa kita berjalan. Syukur kepada Allah SWT, kita masih boleh sembahyang sendiri sebelum orang lain datang menyembayangkan kita. Mau tidak mau, akan tiba waktunya nanti, mandi orang lain yang memandikan, pakaian orang lain yang membalutkan, sembahyang orang lain yang menyembayangkan untuk kita. Untuk berjalan sendiri pun kita tidak mampu. Orang lain yang membawa kita berjalan. Orang lain yang memikul jasad kita. Hatta lubang kubur telah pun digali, nak masuk sendiri pun kita tidak mampu. Orang lain yang membawa kita masuk ke dalam lubang kubur. Sidang pendengar yang dihormati sekalian, sebelum semuanya ini berlaku, marilah sama-sama kita merenung diri kita. Marilah sama-sama kita menghisap diri kita. Apakah persiapan yang telah kita lakukan untuk bertemu dengan Allah SWT? Seandainya ditakdirkan hari ini ataupun esok lusa, kita telah ditakdirkan untuk bertemu Allah SWT. Apakah diri ini, apakah diri kita telah pun bersedia untuk bertemu dengan Allah Subhanahu Wa Taala? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Al-kayyisu man dana nafsahu wa amila lima ba'dal maut." Orang yang cerdik, orang yang cemerlang, man dana nafsahu, orang yang menyerahkan dirinya kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Perkataan dana yadinu diterjemahkan, ditafsirkan oleh Profesor Dr. Saib Naqib Al-Atas, those who surrender to God. Orang yang menyerahkan dirinya untuk melakukan ketaatan kepada Allah SWT. Orang yang menyerahkan dirinya untuk tunduk dan patuh pada Allah SWT. Wa amila lima ba'dal maut. Dan melakukan amalan, melakukan persiapan untuk berhadapan dengan hari kehidupan selepas kematian ataupun hari kiamat. Bersedia untuk bertemu dengan Allah SWT. Sungguhnya tiada kehidupan yang paling bahagia bagi seorang manusia melainkan mendapat kejayaan di hari akhirat nanti. Tuan-tuan, puan-puan sekalian, sebagian pada kita telah berlalu umurnya 30 tahun. Telah berlalu 40 tahun. Telah berlalu 50 tahun. Dan bahkan ada yang telah berlalu 60 tahun. Persoalan yang kita perlu tanya diri kita ialah, bagaimana persiapan kita untuk bertemu dengan Allah SWT? Sedangkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjelaskan bahawa umur yang telah pun menjelang 60 tahun ini, Allah tidak menerima sebarang keuzuran untuk tunduk dan untuk tidak tunduk dan patuh pada Allah SWT. Hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "A'dzarallahu ila mri'in akhara ajalahu hatta balagha 60 sanah." Allah tidak menerima sebarang keuzuran bagi seorang yang telah pun dilanjutkan usianya, mencecah sehingga 60 tahun.
tetapi masih lagi engkar kepada Allah SWT. Mencecah umurnya sehingga 60 tahun, tetapi masih jauh daripada hidayah Allah SWT. Allah tidak menerima sebarang keuzuran mereka yang telah berumur 60 tahun untuk tidak melakukan ketaatan kepada Allah SWT. Sedangkan kita dah melihat perubahan umur kita. Daripada kita kecil, kita lemah. Kemudian kita dewasa, kita kuat. Kemudian kita kembali ke arah yang lebih tua. Tubuh kita makin lama makin lemah. Dan inilah yang disebutkan oleh Rasulullah, oleh Allah SWT dalam Al-Quran. وَمَنْ يُعَمِّرْهُ نُنَكِّسُ فِي الْخَلْقِ أَفَلَا يَعْقِلُونَ. Ramai di kalangan kita yang dah hafal dah surah ini, yang dah hafal dah ayat ini. Kita baca selalu dalam surah Yasin, ya. وَمَنْ يُعَمِّرْهُ نُنَكِّسُ فِي الْخَلْقِ. Barang siapa yang kami panjangkan umurnya, akan kami kembalikan keadaan seperti mana asal bayi yang lemah, bergantung pada orang lain untuk kita hidup apabila kita baru dilahirkan. Demikian juga bila kita dipanjangkan umur kembali tua, badan kita menjadi lemah. Namun demikian, mengapa masih ramai lagi yang telah berumur 60 tahun masih jauh daripada Allah SWT? Saya terkenang selalu lagu yang dinyanyikan oleh guru saya sewaktu sekolah agama dahulu. Lagu ini walaupun dia ada sense humor, tapi sebenarnya adalah renungan untuk diri kita, tentang diri kita. Matanya sudah kabur, giginya sudah gugur, kulitnya sudah kendur, ubannya sudah bertabur, makannya nasi bubur, tak lama lagi masuk lubang kubur. Renungkanlah diri kita. Semuanya tanda-tanda ini kebanyakannya telah pun ada pada diri kita semua. Kebanyakan tanda-tanda ini telah pun ada pada diri kita. Jadi, apakah persiapan kita? Apakah persiapan yang telah kita lakukan untuk bertemu dengan Allah Subhanahu Wa Taala? Moga-moga hidup kita sentiasa mendapat rahmat daripada Allah Subhanahu Wa Taala.